Bia kä mal, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Kɛn tëkdu, kä kɛn tëk ram dɔ̱diɛn. Ji̱n kɛn tëkdu, kä kɛn tëk ram dɔ̱diɛn. Tëkdu derɛ jɛ kɛn i̱di? Kä deri tëk raaradiɛn derɛ jɛ kɛn i̱di? A duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi deri tëkdu derɛ jɛ kɛn kɛ jɛ. Kä deri tëk raaradiɛn derɛ jɛ kɛn kɛ jɛ. Mi banɛ liŋa nɛmɛ, mi guici mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ liɛth tuɔr. Jɛn ɛ tuɔr, mi piɛth kɛn jɛ kɛ tet. Ŋuɛ̈ni ti nɛn yɛn kɛ ti kɛ ŋuɛ̈ni ti te lät. Ŋi̱eec kɛ kɛ rɛy wec kä Akobo kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kɛn tuaar dee kɛn ɛ pi̱th kɛ jɛ. Ɛ la tuaar dee jɛ pi̱th i̱di? Kɛ ɣöö tuaar pi̱ethɛ go̱rɛ jɛ ba raan ŋi̱eec kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba na ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee tuaar dee jɛ pi̱th kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni deri guic ɛn ɣöö mi ca jɛ lar ɛn ɣöö kɛn tëkdu kä kɛn tëk ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ gua̱c kɛn ɛmɛ. Cɛ gua̱c. Kɛ nhiam bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛn ɣöö bi tëk go̱o̱rä mi cami. Ji̱n ɛn ɣöö bi survive ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bi la̱t. Kɛ nhiam mi bi la̱t bi kɔn go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi raadädiɛn bi jɛ kulɛ ɣöö luäk. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛ kɛn ŋuɛ̈n ti̱ti̱. Ci kɛn go̱r ɛn ɣöö kɛn ba kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kɛn tuaar dee kɛn ɛ pi̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ tëk kä bɛ community wec Akobo bɛ jɛ tëk bä. Kɛ ɣöö ɛn tuaar puɔ̱nydɛ jɛn a wa la jɛnyɛ ca ŋuthɛ, ca tɔrɛ, ca buɔlɛ, ca jiäkɛ. Tuaar a wa jɛn la tëë thi̱n kɛ kɔr runi diaal a cɛ jiäk. Mi ci la̱th kä duɔ̱ɔ̱r deri jɛ jiäk kä thaar, deri jɛ jiäk kä thaar kä jɛ, deri jɛ jiäk mɛn a gua̱a̱th ya jɔ̱ɔ̱r. A wa jɛn thilɛ mi la ja yier. Thilɛ mi la ja yier ɛn tuaar kɛ ɣöö jɛn a wa ɛ pure in nature. Ci Kuoth ɛ ŋun ɛ lam mi gɔaa mi ba jekɛ kä tuaar. Liɛth ɛmɛ ɛ liɛth tuar. Cam kɛn jɛ. Wa deri cam a dee a ji̱ ria̱ŋ. Deri mi gɔaa dee yi luäŋ kɛ lɛni kɛ jɛ. Ŋuɛ̈ni ti ti kɛ ŋuɛ̈ni ca ŋiɛc kä ɣöö kɛn dee kɛ rɔ̱diɛn pi̱th kä dee kɛn do̱r dee kɛn ɛ pi̱th. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn tëk kä go̱r kɛn ɣöö dee kɛn wecdiɛn dee kɛn ɛ tëk. A na lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee na wä nhiam kɛ jɛ. A jɛn mi lut ɣöö kɛn tëkdu kä kɛn tëk ram dɔ̱diɛn. Kɛn nhiam ji̱n mi ci rɔɔdu kɛn a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee rarɔ̱diɛn dee ri jɛ wä kɛn kɛ jɛ mɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri rarɔ̱diɛn deri jɛ kɛn kɛ jɛ. Kɛ nhiam bi kɔn car kärɔɔdi, ɛn ɛŋu mi bä cam, ɛn ɛŋu mi bä la̱t, ɛn ɛŋu mi bä ji̱ dhuaarä bi kɛn ɛ cam, bi kulɛ jiɛn kɛ ɣöö bi do̱r bi jɛ lätdikɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ process ɛnan ɛ wi̱i̱ kɛ mi luäŋ rɔɔdu kɛ lätdikä kiɛ lätdi. Ɛnɔ mɛn tɔɔdɛ ji̱ kä wëë kä community, ɛ jɛn ɣöö lätdi community kä ɛn ɛmɔ. Thilɛ community mi lätdi kɛ gua̱a̱th dan ɛ ci ria̱ŋ i̱ bi kulɛ ben kɛ juak juak bi kulɛ bi moc. Gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ kɛ jɛ ŋi̱i̱cni dukɛ kɛ nɛndiɛn kɛ ji̱ kɛ mɛn dan ɛ lätdi. La kɛn a dop mɛn gua̱a̱th dan ɛ mɛn lätdi. A jɛn kul tek ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu kɛn tëkdu kä kɛn tëk raarɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɔr kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ ŋa̱c bi raarɛ diɛn bi lɛ wä nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r. Kɛn ca kɛ train, ca kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn tuaar dee kɛn pi̱th kɛ jɛ. Ɛn tämɛ bɛ la la̱tdiɛn ɛn tämɛ ni ɣöö bi kɛn i̱ kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ lɛn ɣöö tëk kiɛ bi kɛn kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan dee tuaar dee jɛ pi̱th kɛ jɛ. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi dee wä rɛy ciëŋ ni Nuɛɛr diaal kɛ ɣöö dee kɛn duɔ̱ɔ̱p dan pi̱th kɛ tuaar dee kɛn ŋa̱c. Kɛ ɣöö ɛn pi̱th tuaar jɛn la nyuth ni jɛ na duɔ̱ɔ̱p dan in dee tuaar dee jɛ pi̱th kɛ jɛ. Ɛnɔ. Tuaar pi̱th jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bä jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Tuaar tëëkɛ ti la la̱tkɛ ce̱tkɛ box ni ti la la̱tkɛ. Kɛn box ni tɔ̱tɔ̱ kɛn tin kɔn tin la tuaar ku la lɛt thi̱n. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ, ɛ mi ca la̱t kɛ jiath, ca la̱t kɛ jiath ji̱dɛ ɣööŋɛ. Ɛ rɛy mi ba jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ce̱tkɛ thok kär kiɛ ni mɔ tam tam ti thi̱n ɔ kɛ ɣöö bi tuaar kulɛ ŋuɛc. Tuaar nhɔkɛ thok kär, nhɔkɛ cay, nhɔkɛ tii. Mi cɛ thok kär cɛ jɛ ŋuɛc inɛnɛ ala sugar cɛ jɛ ŋuɛc. Bikɛ rut yɛn cu duɔl thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ mɛ mɔ bikɛ ŋuan bikɛ lɛt. Ala ɛn jiath ɛmɛ la go̱o̱r kɛn jɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi ba jɛ kueŋ thi̱n. Kɛ ɣöö bi tuaar ɛmɔ bɛ kulɛ lɛt thi̱n. Ɛ rɛy dhuaaran tëëkɛ guäth ti ŋuan jɛn ti di̱t ti dee ti dee kɛ la̱t kɛ jɛ. A dee kɔn tuaar ɛmɔ, a dee kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, liɛth mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee kɔn jek kɛ kɔrɛ mi ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ku lɛt. Kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ la ciɛkɛ kɛ jɛ, dee kɔn tuaar mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn jek. Kɛ ɣöö tuaar jɛn la pi̱i̱ni jɛn. Ɛnɔ, ɛn duundɛ mi da̱a̱n ɛ dee la lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee tuaar mi jek kɛ jɛ, ɛ mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ni jɛn ɣöö dee naath. A dee kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn la̱t kɛ buɔk ni ti̱ti̱ kɛ jɛ kiɛ sanduk ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛ la̱t jɛ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee tuaar mi dee jɛ pi̱th kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee ŋi̱i̱c naath kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ rɔ̱diɛn cu tek kä bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä bi kɛn kɛ tek. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ yɛ. Ɛn tuaar puɔ̱nydɛ cɛ go̱o̱r ɣöö ba jɛ la̱th kɛn jɛn ɛ ti ci ɣöö ba kɛ la̱th gua̱a̱th mi di̱i̱t, mi lɛl ŋu. Ci ɣöö bi naŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t i̱ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th naan tekɛ tuaar. Pekdɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi ca tɔ̱tɔ̱ cakɛ la̱th thi̱n ɔ. Kä thieekä kɛ na cikɛ gua̱a̱th ɛ nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ti̱ti̱ kɛ jɛn i̱ ciek ciek. Ba jɛ la̱th ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cut thi̱n, bi tuaar bɛ ben bɛ lät thi̱n bɛ pi̱i̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛmɛ bɛ ciɛk ɣɔni. Ba jɛ cu harvest kiɛ ba jɛ cu ŋɛr kiɛ ba jɛ cu ka̱m raar gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee rɔɔdu tëëk kɛ jɛ kä dee radädiɛn dee rɔ jɛ tëëk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱r Kuoth ɛ bän ɣöö dee kɔn diaal dee kɔn ɛ la̱t. Ji̱n ŋi̱i̱cni rɔɔdu kɛ ɣöö bi radädiɛn bi ŋi̱eec. Ŋäcni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi radädiɛn bɛ jɔk ŋa̱c kä ji̱. Canɛ ŋi̱i̱c mi ro̱ŋ canɛ thöp kä nɛ kɔn kɛ ɣöö bi kɔn ta̱a̱ŋdan dee kɔn tëk, dee kɔn jakä jaak gɔaa kɛ jɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Kɛ nhiam ŋäcni ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö mi wi̱i̱ rɔɔdu tëk mɛni tëk radädiɛn bä bi jɛ luäŋ kɛ mi kɛn jɛ. Kɛn tëkdu kä kɛn tëk ram dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe, ku jɛ nyuak, ku comment, ku jɛ share. Bia te mal. Bye bye.